Итиннэ мин этиэм этэ бу нэһилиэнньэ элбэх боппуруоһу биэрэр, араастаан бары эппиэттэһэ сатыыбыт гынан баран сороҕор тиийбэт баҕар бу бүгүҥҥү биэриини бүгүҥҥү иһиттэхтинэ көрдөхтөнө баҕар эмиэ итэҕэйиэхтэ тоҕо диэтэххэ холобура бу биһиги маннык улахан баай тэрилтэлэргэ чааһынай тэрилтэлэргэ льгота биэрэбит бу итиччэ баайдарга биһи бэйэ хаччыбыт оччо элбэх дуо диэн ити сыыһа өйдөбүл тоҕо диэтэххэ биһиги льгота диэн боростуойдук бэриллиитэ инвестиция диэн государственная инвестиция диэн холобура почти 91 скважина бу аҥардас биһиги биэрбит льготабытынан ол хуумматыгар скважина оҥоһуллар бу холобура таас үрэх нефтегаз буоллун холобура кинилэр ол льготанан туһананнар холобура тоҕуһуон ол скважина оҥороннор аҥардас объемнарын түөрт аҥар төгүл үс сыл иһигэр холобура үрдэттилэр. Холобура үс сыл иһигэр холобура биһиги ол льготны биэрбэтэхпит эбитэ буоллар. Холобура ити ити объем нефть кыайан таххыбаппа. Хостоммот. Ол хостоммотоҕуна налог на прибыль хуох, налог на имущество хуох. Оны биһиги ити икки төгүл холобура икки төгүллээн холобура итинник льготны биэрэммит нефтьпит уонна газтан киирэр билигин харчы АЛРОСА киэнин кытта почти тэҥнэстэриэххэ наада. Ити эмиэ холобура ыыппатын этэр буоллах аҥардас холобура нефтэн киирэр холобура бу сүүрбэ биир сыллааҕы дохуокка налог на прибыль 22 миллиард. Ити мин гааһын эппэппин холобура итиннэ уопсай ыыппатын. Олата бу аҕыйах хас миллиард льгота ылан бараннар 22 миллиард оҥороллор. Да, холобура ити. Өссө биллэниэхтээх буолла. Холобура билигин олох рекорднай туох ити объем хостонон турар холобура. Онон итил гот олох билиҥҥи туох олох бириэмийэлэр кыахтаах льгота итинник итинник льготун абыт күүскэ оҥорон иһиэххин. Оччоҕо биһиги бүгүн туттар ол хаччыбытын угаммыт холобура биһиги кэнники кэлэр поколение кэлин кэлэр туохха көмө итинтэн хаалан иһэр барыта. Оҥорон баран холос скважинаны оҥорон баран итэ барбаттар скважина хаалар итэ буйому хостуу турар. Итинтэн биһиэхэ налог күүскэ киирэ турар холобура. Оннук бу тэрилтэ бэйэтин хаччытыттан бу ыраах иһэригэр тиийэн онно ол үүттээн угарыгар баһаам элбэх хаччыны угарыр буоллар. Ол онно бу льготалааннар чэ бу чэпчэкитик диэн киирэн бараннар биһи бюджеппитигэр өссө эбии хаччыны төлүүр буолар буоллахтара дии. Оччо итин сөптөөх налоговай политика ыытыллар. Ити льготны кинилэр бэйэлэрэ туһам холура ыланна туһаммата. Кинилэр уопсай бу скважина оҥорооһунугар холур эбии скважина эбии скважина онно туһаналлар. Онтон эргиллэн кэлэн холоро биһиэхэ нолуок быһыытынан кэлэр, ол биллэн турар этэбин объем аҕыйах холоро уон сылтан тэҥнээн көрдөххө бу холобура уон сэттэ уон аҕыс сылларга түөрт аҥар төгүл элбээтэ. Бу итиһигэр холобура бу биһиги льгота биэрэммит, объеммутун үрдэппиппит.